Doldanges er a kmal mle ungil eanged er chelecha el ta el sils. Me a ungil kebesengei el mo er a rebek el chad. Ileakl me a ungil kebesengei el mo er a reteru el kohosia, mo sebechir el me obengked er chelecha el kebesengei. Ak mo olengit er a tirke el ngalek er a Chamber of Commerce, me te mo escort er a okiak er kid el mei er a stage, me a kot ak mo mekedongii e mengemedaol er a chetengakl el Senator Surangel Whipps Junior, me lenguu el mo er a kingellel. Chelechang ak mo mengemedaol e siotai er a chetengakl el President Tommy E. Remengesau Junior, me lenguu a ngalek er a Chamber, nguu el mo er a kingellel. Me a ungil kebesengei el mo er kid el rokui el osebeched el me teloi er tia el Ngarachamayong Cultural Center, e mo remenges a chelederir tirka el teru el kohosia. Chelecha el kebesengei e ng ngar er ngii a klaibedechakl er a uldasu me a cheldecheduch. E tiang a longetmokl er ngii a cheldebechel er a rechad er a llach, sel duk Palau Bar Association. El obengkel a sel cheldebechel er a rechad er a ulsaseb, tirke el chad er a private sector, el chad er a business. Me ng kom kmal mlo mesaul el mei, moderator er kid a Mister Salvador Remoket, me ng mo osmaod a ikel llechul tia el cheldecheduch er chelecha el kebesengei. Ng di mo chimo ongtik el mo er tia el seked, kede mesterir tirka el teru el candidate a ungil el omengull, me ak medengei el kmo ng betok a rulab el mo er a re candidates er tir, a kulengit me a brotech el bo el klebechel. Ng di sei kid, e Mister Salvador, ke oba a mic er chelecha el taem. Sulang. Sulang e Ngiraitei. Kulengit e rebek el chad e President, kau me a Senator Whipps, me di kim dengchokl e go through a ikel mo rules er kid er chelecha el kebesengei. First of all, introduction, a ngklek a Salvador Remoket, el serving current President er a Bar Association. Dirrek el mo moderator el obengked er chelecha el kebesengei a Chico Nakamura, dirrek el attorney and a former President er a Bar Association. Kemam el terung a mo oker a ker, le kora kemiu el teru el rubak. E a uchei er a debo er a ikel rules, e like what we said in the back stage. A ker el kldmokl er chelecha el kebesengei a ulemuchel er a July of this year. E ng comments el from members er a Bar Association, members er a Chambers of Commerce, me a rechad er a beluu. Ng diak a mo questions coming from the audience tonight, e ikel ker el mla mei a mla ki mo put together, e ng ngar er a medemam er chelecha el kebesengei. E a ker a teletelel a ki bo moker, a diak el either myself me a lechub a Mister Nakamura a melilt er tia el list el ki mo obang. Tia kid el blatong el ngar er a medemam a ngar er ngii a ikeikid el number of questions el ngar er ngii. Me sel bo er ngii a temel a ker, e aki pick around er a ikel number, e sei kid el number a dictate er kemam el kmo ngera el ker a ki mo ker er ngii el mo er a kemiu el teru el rubak. Mo bleketakl. Okay, let's go to the rules er kid. Questions, like we say, a mo randomly selected by the moderators, e asked el mo er a candidates. Our candidates will answer the same selected question. Each candidate a mo given a 3 minutes el answer er a selected question. Ngike el candidate el kot el mokedong a ngklel el mo answer sel question will have 1 minute rebuttal. Ia, bo el next el question, e ngike el mle first el answer er a question er a last a kuk mo second. Ng mo sebechel ngike el kuk the other one el dimlak el rebut er a previous question, el kuk mo er ngii a rebuttal er ngii er a sel next el question. Aki olengit el kmo sei, moderators diak el ask questions to each other. Only the ones coming from the moderators are the questions. Sel opening statement a mo dirrek el 3 minutes each candidate. 3 minutes. Both el opening statement me aike el questions, me aike el closing statements a start a time er ngii when you start speaking. You will see the timer right in front of you, eh? Opening statement, closing will be 5 minutes, mo 5 minutes, eh? Chelechang e ng, I'll go to the order. Kede mla mo merek er a coin toss to make it fair. Kede, we were able to nguu a coin er a supporters er a Senator Whipps, me a one er a coin er a supporter er a President Ramir Remengesau. E kede mlo er a back e mle toss er a coin. Two times el toss. First el toss e ng mlo, President a mle call er ngii el head, e sei kid e ng mililt el mo first el give a opening, which is 3 minutes, and that means ng mo last er a closing, which is 5 minutes. That automatically gives Senator Surangel Whipps Jr. a second el mo er a close, el mo er a opening, e mo first er a closing. Sel ongeru el coin toss, e a Senator Surangel Whipps Jr. a mle call er ngii e ng mle winner, mle call er ngii el correct, ua mle winner sel coin toss regarding a kmo who's gonna answer the first question. E a Senator Surangel Whipps Jr. a mle defer er ngii, me a Mr. President a mo answer a first question. Aki olengit el kmo sei ng diak a banners me er a campaign el ngar er a chelsel a blai, e olengit er a rebek el chad me kede give a candidates a respect me a techellir el respond el mo er a questions, eh. Kede mo continue for 45 minutes. We will take a break, a 3-minute break er a 7:45. E olengit er a rebek el chad me te di ngar er a kingellir, e ongelii tirke el kirem a restroom, e return, and we're gonna begin exactly 3 minutes thereafter, whether you're here or not. With that being said, let's go directly to the questions. I mean, strike that. Let's go directly to the opening, which is Mr. President. You will have 3 minutes when you start speaking. Thank you. Senator Whipps, me a ungil kebesengei el mer kau e brother. Me a ungil kebesengei el mo er a rebek el chad el ngar tiang, me a dirrek el mo omes er tia er a uriul. Ak kmal osus er a rebek el chad e kmal nguu tia el techall e mereng a saul er tia el opportunity er kid el mera el kebesengei. 4 years ago e mlo sebeched a rechad er a Belau el mo dmak, le ng mla er ngii a pressing me a lechub e ng orechudel el chelbengelel a beluu er a Belau el mle kired a rechad er a Belau el mo dmak e sumechokl. Ak kmal mereng a saul er sei kid el techall el mlo sebeched el address aikei kid. Mle soad a rechad er a Belau a retire me a lechub e kede harau a belsel a beluu er a Belau el mla er a 11 million. Mlo sebeched el mla harau, me aike el bla el sel a mo diak, e kede bai mengedecheduch a surplus. Mle kedmekill a ureor el mesebechakl er a Social Security, me a pension plan, me a tekoi er a medical insurance. Me kede dirrek el mlo dmak el chad er Belau e kildmokl aikang. Ng selbechakl a Social Security el ngilasech er a 100 el kluk, a pension plan a milkekad a belsel, a medical insurance er a rechad er Belau el sebeched el oldurokl er a kmeed el ngar er a 500 el chad er a bek el rak el mo er a ukeruul el tir a kmal ousbech. Kede dirrek el mlo dmak e ongesecheklii a minimum wage er chelecha el October 1st, e kede milsa el mlo kldei el kluk me a delobech. Dirrek el mlo dmak e olengeseu er a rechad er Belau er a subsidy er a tekoi er a dengki. E sei a ta er a terechebesul a delengchokl, a lechub e ng rengelel a delengchokl. Me chelecha el sils, e ng sebeched el uase ng dimlak a ta el lengasech a cheral a dengki er a 2013 el me lmuut er chelecha el sils. Aika el rokui a dimlak di lobis er a President a kudmokl me a lmuut el bebil, soak el meketeklii el uase ng mlo sebeched el oureor kid me a Olbiil er a Kelulau, a rubekul Belau, a re governors, a rechad er a siobai, me a rebek el chad e ng mlo sebechel aika el mekedmokl. Dirk ngar er ngii a ruoll el kedmekill, le ng ua bek el beluu, ng diak a chad el sebechel di mo president e kudmokl a rokui el tekoi er a di chelsel eua el rak. A di ta el bab el uades a sebeched el melekoi el uaisei. Di beluulechad me a beluu er Belau a melemolem el di ngar er ngii a ikel kired el kuk mo mengedmokl. Me ng betok a bla domuchel el soad el mo rokui, di muk er ngii a tekoi er a ralm, tekoi er a sewer, me a tekoi er a telecommunication, me a lmuut el bebil. Ak di melebedebek el uaseng aika el tekoi a uchul me ng mo sebechel el mekedmokl. Ng sebeched el chudelii a teamwork. Sebeched el dengchokl e orrenges er a ta me a tang, e mo dmak e ng ngar er ngii a solution el dekedmokl. Senator Whipps me a rechad er a Olbiil, aki mdilak e kudmokl aikang. Ak medengei el uase ulekum ng diak ki merurt er chelechang, e ng ngar tia el bai oldubech er ngak el aika ki dilak e kmul aika kid el tekoi. Kom kmal mesulang. Senator Whipps, 3 minutes el opening, mo start a temem, sel start el mengedecheduch. Me a ungil kebesengei. Me a ungil kebesengei, President. Me a ungil kebesengei, President er a Chamber of Commerce, Doctor Yano. Me a dirrek el bek el chad el mlo sebechir el ngar tia el kebesengei. E kid a ngar tia el debate el preparing a chamber. Kmal mereng a suliu. Kemiu me a rechad er a bar el ng ta er a ngerchelam el kohosia a mei er a medal a buai, e ois a ikel rokui el ngii a ua el bo dedak e doruul el kirel a beluad. Ng di soak el mo mechelii a ledak er a kebesengei el uasei, ng ngar er ngii a chimo el cheldecheduch, cheldechedechal a chimo el chad er a omenged el kmal meduch el ngar er a chei, mle ngar er ngii a techellel el mo er a tia el chimo el beluu a di medengei el uasei ng meduch el ngar er a chei, me ng ngar er ngii a chimo er a kekerei el buik e mle soal obengkel el mo er a chei. Me a ledak el mo er a chei, e ngka el rubak a di olengasech a ngikel, a olengasech a mekekerei el ngikel e ng keep, a lemeklou me ng ngoit. Me ngka el kekerei el buik a oker er ngii el uasei, udelei, ngera me ke chiloit a ikel kmal meklou el ngikel, e di milechei aika el mekekerei. E ng uasei a olkolek a di 10 inch. Ak dulii sel e kid a kot el ngeltengat el beluu. Ng kot el ungil a beluad. Ng kot el klebokel er a chelsel a beluulechad me a rechad er a semeriar el me milil er ngii. Ng di sel irony er ngii, sel kuk desa el ua el itetul sei, a rechad a semeriar el mer ngii, e a rengeleked a semeriar el chemiis el mo er a ta er a beluu el osiik a techall. Ng sebeched el uasei, te mo osiik er sel American dream. Me a lechub e te mo er a beluu el ngii a lengar er ngii e ng beluu er a techall, ng beluu el dengar er ngii a mechitechut me a mesisiich, tir el rokui a ngar er ngii a techellir el mo melisiich a delengcheklir e kork er ngii sel ngii a blingerir a chelid. Kid er chelecha el sils a medengei el uasei a beluad a betok a challenges er ngii. Betok a rengeleked el osiik a ureor. Ak mera el mle er a beluu, a number one question el se er kisa kekerei el chad a uasei sel application er ngak el bilecher er a stoa er a ta el rak er a mla me mong, me a lechub e ng 6 months er a mla me mong. Ngera me ng diak a, dirkak mhire er ngak. Ng mo mekngit a renguk sel kurrenges er a rebuik er a Ngerbodel el uasei, aki melamam el mekemedukl e ng diak a ureram. Kid a kired el rullii a Belau el ngii a beluu el kid a mera el mo rumitm a ikel klungiolel. Ng beluu el kid a sebeched el achieve er sel Palauan dream. Sel techall el rengeleked a sebechir el kiei er a beluu e kudmokl a delengcheklir, e mesiou er a blirir, e mera el aike el rokui el duch er tir a llach e tir a mera el mo ruit me a redechel. Ng beluu el tir a mimokl el kiei er a chelsel, e mera el belurir el bilsterir a chelid, me te mera el mes aike el, te mera el mo ruit me aike el klungiolel. Kom kmal mesulang. Ultuil er a sel mle blechebechel a Joshua el mo ongei er a ker, e ak mo nguu sel kot el question, e a chetengakl el President Remengesau a mo answer. Tia kid a question. A ultutelel a llach a ta er a ikel klou a ultutelel el dodai er a kabelment. A obis er a President a ngerchelel el oltaut er a utemel a llach me a rokui el llach er a beluu er a Belau. Tia el llechul a Foreign Investment Act, me a lechub e ng rechad el kmo se ng FIB, a mlo kdubech el moktek er ngii a mesebechakl er a rechad er a Belau, me ng mo sebechir a rechad er a Belau, mo sebechir a re di chad er a Belau el ouklalo a kuk bebil er a siobai, ta er a tekoi er a ua retail me a tekoi er a tourist. Ng di chelechang ng betok a rechad er a ngodech el beluu el mla ngmai aika el siobai el ngii a kirir el kloklir a rechad er a Belau. Tia kid a question. Obom President, e ngera bo mrellii er a chelsel a ikel kot el 100 days el mo oltaut er tia el llechul a Foreign Investment Act? Tia el ker a meluut el kirel a situation er chelecha el ngar er ngii er a Belau el domekedong er ngii el uaseng front. Le front er chelechang a techall er a rechad er a ngodech el beluu el ngmai ikel siobai el ngii a reserve el mo er a rechad er a Belau. Me a llach a mera el ngar er ngii a ikel protection me a lechub e ng reserve el di kirir a rechad. Ng di chad er a ngodech el beluu a mei e di oderchii a chad er a Belau me mo nguu a license er ngii el di $50 expense. E nguu el mei e ng di siobai a lorurt er ngii ngike el foreigner. Ak mla odureklii el mo er a Olbiil er a Kelulau a uldasu el mo llach el mo stop er tia kid el front. Me a dostob a front e ng kired el smisichii a llach el uasei a kot, a business owner a kired el define er ngii me a lechub e kede meketeklii el uasei ng techa mera el owner er tia el siobai. A udoud el mle start er tia el siobai a kired el kitiit, a tax el pay er tia el siobai a kirel foreigner, a mle kirel chad el owner er a siobai. A re employee a kirel ngike el chad el ousiobai el hire e fire. A bank account er a siobai a kirel ngar er a ngklel ngike el chad er a Belau. Ng di chelechang diak el uaisei, le llach a diak el require er tia kid el mong. Isei a ngelsengesel a ungelel me a lechub e ng chiuesel tia el llach el diak el sebechel a FIB el otutii. Kede dirrek el mla mes a examples er a mo er a kerrekeriil, e ng lose a kabelment le ng diak a llemeltel a kabelment el stop er a chad el melai di udoud, el di sesei el udoud er a buil, e a chad er a ngodech el beluu el oubusiness er tia el siobai. So, a bleketakl el answer, e kede mo make sure aika el siobai a mera el mo er a rechad, a dirrek el mera el desisichii sei kid el ungelel sel llach. Ak mla olengit er a Olbiil er a Kelulau, ki mla chedecheduch er ngii a several leaderships, me te mengedmokl a ureor el kirel, and I'm looking forward el uasei sel lemei e tia el bill e kede kldmokl el sign er ngii. Ng diak el sal belkul a se kede mo er a beches el kabelment e ng mekedmokl, sebeched el di ngar er chelecha el taem a lepass er ngii a Olbiil er a Kelulau e kede sign er ngii el mo llach. Aika kid el sebecheklel me a lechub e kede mesebechakl aika el siobai a mera el ta er a uchul e kede uasei a udoud a tuobed er a beluu er a Belau, le ng diak el ngerang, te owner er aika el siobai a rechad er a ngodech el beluu. E ulekum kede mera el mo make sure e aika el siobai a ngar er a chimorir a rechad er a Belau, me te mera el chad er a Belau a orrurt, e kede olengeseu er tir el start aika el siobai, olengeseu er tir el kudmokl a ungil llechul, e sei kid a di ta el rolel e ng mo diak el telemall me a lechub e ng ngar er ngii a chiuesel a chemersel a ungelel tia el llach er a FIB. Me ngak a kmal willing el oureor el obengkel a Olbiil er a Kelulau, e de kudmeklii uaisei kid el llach, e tir a oureor er ngii er chelecha el sils, me ng I look forward to the day el mo sebeched el sain er tia kid el front. Senator Whipps, osisiu el ker, soam e ng sebechek el lmuut el mo oker a question, ng di ungil besul a rengum e ng sebechem el answer. Ia, mesulang, kot el uchul e ng, I think e ng bleketakl. Kom oker el uase kede mekerang er a otutel a llach el domes er ngii er chelecha el sils e a lsekum ng chedeng e ng di merael, ng diak el sengerenger. Ng kora di merael el orael e diak lomang. Ak oumerang el uase ta er a ngerchelel a otutel a llach a kired el oltaut er ngii el mo er sel kot el kuk er bab el sebeched. A lengar er ngii a mersel, that's okay. Ngii di lomang. E a bai mo concern er ngak a sel dirkak domes aika el case el mlo tutakl e mla fail, e di mesaod el uase ng ngelsengesel a llach. Tomang, se kumdasu e ng kirel first el step. Ng diak a question, we should continue el improve er a llach. Me sel llach a mla mei, me a Senate me a House a mla oureor er ngii, odureklii el mo er a President, e ng lmuut el odureklii el mei, hopefully, e ng sebechel el mo er a di mereched el taem. Ng di bai question a uase, what are we gonna do in the first 100 days? A issue a chelecha el taem, e ulekum ke nguu a Foreign Investment Board el mei me kede oker er tir, e te uasei, ng diak a chad er a llach er kemam, ng diak a inspector, excuse after excuse after excuse. Ak oumerang el uasei, a lsekum sei kid a issue er tir, te sei a bulis el nguu el mesterir, te nguu a AG el nguu el mesterir, help er tir el remuul a regulation er tir. Do everything we can do within the law el ngar er ngii er chelecha el taem. Yes, we can continue el uasei Olbiil a kirel mekerang, mekerang, but the fact is, ng ngar er ngii a llach. Ng dirrek el ngar er ngii a suggestion el ngar er sel private sector assessment el uasei, ng dirrek el mla mo kirel el bai tia el process er a register a kombalii a mo online. E ak mo uriul er ngii el uasei a ta er a uchul e ng kirel uaisei, kid er chelecha el taem a di ngar er a internet e ngar er a Facebook. If you register online, e a rokui el chad er a beluulechad, ng diak di el Belau, a sebechir el medengei el uasei ng ta owner sel kombalii. For example, e le sel mo er tia el sel a beluu er Oreor, e ke uasei ng kombalii er a Bangladesh. Ng di actually, we don't know el uasei ng ta el ngakl a ngar sei. We need more transparency. We need to know el uasei who's actually running this business, e aikang mera el kirel uaisei. Me ng, to me, kmal simple. Ng ngar er ngii a resources er kid. Ng ngar er ngii a Attorney General, me a resource er ngii el help er a FIB el enforce er a llach. Sei a kired el rullii er sel kot el merechel. E a Olbiil, sei el di obingbong er ngii, el di obingbong er ngii, ng di ng ngar er ngii a llach, dotutii. Sulang. A lsekum a bilis a diak a ungelel e omang, e a rechad a diak el sebechir el mo medakt er ngii. Me ng sei kid a teletelel a llach a ngar er ngii, me te oteb a rechad er a FIB, e ng di ng diak a ungelel el sebechel el mengchii a chad. Me te di continue el di violate er a llach, le ng mla mo er ngii a kerrekeriil me a court case el chad er Belau a mlo tutakl e te uasei ng confront er a chad er a ngodech el beluu. Ng di government a mlo mechitechut er a kerrekeriil. E ng sei kid el dolekoi er ngii el uasei a kerrekeriil a mlo mes er a llach, e a llach a diak el stop er a chad er Belau el mecherar a license er ngii el 50 dollar, e ng nguu tia el siobai el msa a chad er a ngodech el beluu me ng orrurt er ngii. Me a uchul me ng kired el sichangel er a ungelel ngka el tia el llach a mo sebechel el omang e ng ngar er ngii a ultutelel aika el llach. Di lsekum ng diak e kede di uaisei el oltutakl e mo make, oltutakl e mo make, e omang, e omang, e a rechad er a Sina a di orechur me a lechub a rechad er a ngodech el beluu. Me ng, please, a moktek er kid a mera el kired el dmak el oureor el uasei ngera el llach a mera el mo sebechel el ngar er ngii a ungelel, ng mo sebechel a AG me a kabelment er Belau el oltaut er ngii. Next question, Senator Surangel Whipps Junior a mo first el answer. Of course, e mo rebut with 1 minute after. Tia kid a ikel Senator Whipps. A Compact Road, se er a bo lemerek. E kede ulemdasu el kmo ng a rubdois er a rechad er a Babeldaob a mo sebechir el mo er a belurir, e dirrek el mo sebechel el mo er ngii a kerruul, me ng mo sebechir el ngar er a ikel belurir er a Babeldaob e ngar sei e oureor. Chelechang e ng klou a ngelsengesel a blai er Oreor, me a rechad a ngar er ngii a mla lose a blirir. E ng di dirkak a kora kmal techall er a ureor me a delengchokl er a Babeldaob. Tia kid a ker. A Obong President, ngera ke mo remuul el ngosuir aika el bek el state me ng mo sebechir el mekdubech a ureor me a delengchokl er a Babeldaob me a rechad a sebechir el mo remei e kmeed er a urerir? Tiang a first e ng mo er a Senator Whipps el answer er ngii. Sulang er a ker e kid a mera el ngeltengat el beluu, ng mera el klou a chetemed e mekesai a rechad er a beluad. Ng di tia el klou a chetemed a klou er ngii a dirkak bo lemerek a rael er ngii. Kede nguu a ikel kot el kmeed el beluu er kid el ua Imeliik me a Ngchesar me a Ngatpang el dirk dorael el mo er ngii a mteruud a mlid. Kumerang el uase ta er a kot el klou a ultutelel a kired el prioritize a ikel udoud el mekesai el dolab el mo remuul a ikel kot el dousbech el infrastructure. Rael, ralm. Ak dulii sel e ng ngar er ngii a mechas el ki bla er a meeting e ng kmo er ngak el uase ng mla mo 32 years el kiei er a Olochol e diak a ralm el mo er a blik. Ng a se el mesa ralm er uchei er a kmad. Ak oumerang el uasei a lsekum ng soad a economic development el bo er a Babeldaob, a kirel priority er kid a ikel meklou a ultutelel infrastructure. Ralm, rael, of course, a dengki. And at the same time, e ng mla mo kired el mes er a sei ngera ikel bebil er a services el mla mo kired el melukl el bedul a Babeldaob. Le ng diak el sebeched el di expect er a rechad el mong e diak a ureor. A government a oungerachel a betok el services. For example, a ua hospital. Kid a di medengei el uasei sel leme a typhoon e kede melukl a rechad el obengterir ngar er a tangkal el mo er bab e kede ungil el uasei ng meielb. We need to look el uasei a hospital er kid me kede omdasu el melukl er ngii el mo er a Babeldaob. Se move er a hospital, e ng move er a rechad. Same thing er a tekoi er a skuul. Kid a medengei el uasei ng betok a rengeleked er chelecha el sils el ngar er a beluu er a Ngebard. Te kiei apartment. Ak oumerang el uasei ng sorir el mei er a Belau e omekedechor a blirir. Ak dirrek el medengei el uasei ng betok a rechad el kiei er Oreor el sorir el mo er a ikel chetemir el ngar er a ikel belurir. Ng dirrek el kired el locha betok el udoud er a Palau Housing Authority. Ng diak di loan el mo er a Palau Housing. We need to give them actual money. Le sel program er tir er chelecha el sils a ng kot el ungil program. Ng sebechir el mekedechor a blai el 40,000 a cheral, e a payment er ngii a 200 er a month, e a chad a sebechel el mo own er a blil. Ng di sel requirement er tir, te require a chad el ngar er ngii a chetemel, clear a title er ngii, olebo ngar er ngii a chutem er a state el lease el clear el diak a mondai er ngii. Aikei a ngar er a Babeldaob. So, ak oumerang el uasei, if we move to a efforts er kid el help er a housing program, move a ikel services el sebeched el move el mo er a Babeldaob, e ngii a continue tia el omerael el mo er a Babeldaob, e kid a mera el benefit er tia el klou el beluu el ngii a di Oreomel. So, ng diak el sebeched el kmo se just build in the capital and they will come. We need to bring the rest of the development with it. Sulang. Mister President, 3 minutes. Uaisei, mla mo merek a Compact Road, mla mo merek a power. Se kid a olkiung el mermang er a next year, telecom. Basically, a ralm a ngar er ngii, ng di kede melemolem el oureor el obengkel aika el state government, le business development a ultuil er a availability er a chutem. Sel bo el uaisei kid e ng kirel aika el state el already ng mla mo er ngii a master plan er ngii, el uasei a debo er Ngiwal e ng ngera somam el development el mo er a ngera el area, me a ngera el chutem a available. And so for the rest of the Babeldaob el. Aike kid er chelechang a basic el ua le kora mengedmokl a bek el state er a zoning er ngii. Ng di kede medengei el uasei already ng mla move a keizai er chelecha el bedul a Babeldaob. Mla mo diak di el chad a me ngar er a bilas el mo er a chelebacheb, el chad a ngar er a bas el tour aika el bek el state, el omes aike el kuk ua el ngesechel a cherechar er aike el state, me a lechub e ng ikel tourist attraction sites. Ngerchelong a ulebengelel. Kede dirrek el omes a diving industry el dirrek el mla mo diak di el Oreor, te dirrek er chelecha el mla move el mo er a rua Ngcheangel, me a rua Ngerchelong, me a Kiukl, me a Desbedall, a rua Ngardmau. Me ng opportunities a ngar er ngii, e kid tia el melemolem el oureor el obengkel a Olbiil er a Kelulau, obengkel a donor partners er kid, el mengedmokl aika kid el infrastructure er a rael. Me a ungil a ulekum ng di ngar er ngii a ngar er a okedei, ng okoua el miliol me kede di ta el taem e kede remuul a rael, ng di kede medengei el uasei kede omii er aika el truich el states er a Babeldaob, aike el sesei el udoud el sebeched el kuk commit el mo er a rael. Me ng a tekoi er a business e ng already ng kede mla mesa capital el rullii el mo tax free zone. Sei kid el dirrek el domes e ng ngar er ngii a applications er a bebil er a kombalii el meklou el hotel me a meklou el development el mo oeak a mo er a capital. State er a Imeliik me ng ngar er ngii a plans er tir, state er a Ngerchelong, actually aika el rokui el state a di mla mo er ngii aika kid el kuk ua el development plans er tir. Me ng ngerchelel a government el support aika kid el kuk state development plans, e ng mo uchul el sebeched el develop aika el state. Sei a soad el meketeklii el mer kid. Di right now, as we speak, e ng ngar er ngii a ikel ua el tourist attraction site er a bek el state. Obo er Ngardmau e ng ngar er ngii a Taki, a obo er a Melekeok e ng ngar er ngii a Ngerdok, obo er Ngerchelong e ng ngar er ngii a Taki, a Todai. Aika kid a mla start a urerel a PBA me a tourism industry el develop aika kid el mo uchul e a retourist me a business a kuk merael el mo bedul a Babeldaob. A Ngiwal me ng uaisei, me aika el bebil er a states. Ng kired el mo dmak el bek el chad e kaingeseu, Olbiil er a Kelulau, me a obis er a President, e continue el melai ikel quality development el mo uchul e ng sebeched el expand a opportunities er a business el diak di le ngar er a Oreor, ng mo er a chelsel a Babeldaob er aika el merael mei el rak. Sulang. 1 minute, Mister Whipps. Oi. Sulang, a kot el uchul e over the last, since 99 el mei er chelechang, e a ngeso el bla denguu er a beluu er a Taiwan a locha mla ngelakl er a 150 el million. Ak oumera el uase kired el meruul er ngii a kired el prioritize aika kid el kesai el resources er kid el mo er aike el kot el kora bab el sebeched el remuul aike el kot el kedmekir er a beluu el help er a development er a beluu. And to me, that's investment er a infrastructure, investment er a rechad el mo sebechir el own a blirir, e oureor el obengkel a state. A most important er kid el meruul er ngii a oureor el obengkel a state el mesa aike el priority er tir e help el kudmokl. Me ak di mo kuk mesulang. Tia kid a number 3 el question el bo el first el mo answer er ngii a President Remengesau. Ak mo kora chuieuii a kora di kekedeb el introduction er ngii el kot, e kora meskemiu a background, and then meskemiu sel question. Aseng, se er a bai a domes a ochur er a 2015, a rechad er Belau a mekesai er a rechad er a ngodech el beluu er a tekoi er a ureor. Domes a ochur er a rechad er a Social Security, te kmo se 57 er a rechad el oureor er a beluu er Belau a chad er a ngodech el beluu, ng diak el chad er a Belau, the foreigner. Tia kid a question. Ngera uchul me a rechad er a ngodech el beluu el oureor er Belau a betok er kid el chad er Belau? E ka mo ouchais el kmo mekerang a bo msemecheklii tia el teletael? President Remengesau, and then kede mo er a Senator Whipps. A kot e a sel ungil a rengud er ngii a uase a economy er a beluu er a Belau a mla develop el mo er sel point el ua el kora ngesonges a rechedad el fill aika el job opportunities. E betok el beluu, a rechad a ngar er ngii, ng di ng diak a growth er a business, me te di kellechakl. In our case, e kede bai me a uchul e kede melai er a rechad er a ngodech el beluu, kid el ngesonges. Me ngak a bai simbai er a uase kede mekerang e retain er a rengeleked, kede mekerang e train er a rengeleked el mo uchul e ng bai mo sebechir el me aika kid el ureor, me mo mekesai el chad er a ngodech el beluu a ngar tiang. Kede mla rukutmeklii sel llach el obengkel a Olbiil er a Kelulau el rullii a PCC, me ng sei kid a mo train er a rengeleked er aike el ureor el olab a rechad er a ngodech el beluu er chelecha el sils. A le graduate er a PCC, e ng sebechel a siobai el hire er tir, e ongasech a ududir el mo er bab, e sei kid a sebechel kuk mo tax deductions er tir. Ngak a oumera el uase ng ngar er ngii a edei el tekoi el deruul, e ng mo sebechir a rengeleked el mo ngmai aika el ureor. A kot, ng kirel ngar er ngii a opportunities er a beluu er a Belau, e a opportunities a mera el ngar er ngii er a private me a government sector. Oumesingd er ngii a private sector. Di ongerung, minimum wage a kirel ngmasech. Sei a uchul e kede propose er a $8.50 el mo minimum wage, a tia kid a dirrek el mo orreked er a rengeleked er a beluu er a Belau, me ng diak el bo er a Guam, me a lechub el bo er a ngodech el beluu, e bai mo semeriar el melai aika kid el ureor er chelecha el taem e kede pay me a lengar er eou el udoud e melai er a rechad er a ngodech el beluu el mei. A ongedei el kired el kutmeklii a tekoi er a housing. Sei a ta er a kmal klou el ultutelel e ng mo sebechir a remekekerei el chad el dirrek el semeriar el ngar er a Belau a oureor, le ngii el ngar er ngii a opportunity er a delengcheklir. Aika kid el edei el tekoi a kumerang el uase a lengar er ngii e ng mo sebechir el betok a rengeleked el ngar er a Belau, me kede orreked er a rengeleked e te mo oureor aika kid el, whether e ng skilled labor, me a lechub e ng ngar er a supervisory level er a private sector me a dirrek el government. Aika kid a bleketakl el ua el kired el mengedmokl el melisiich er a rengeleked e te stay home, me a lechub e te ngar er a ikrel Belau e te come return. Le ng sel fact el dodengelii er chelechang a uase a siobai er chelechang a ousbech er a rebetok el chad, e ua di el ngesonges a labor force el ngelekel a Belau. Sei a uchul me kede mo melai er a rechad er a ngodech el beluu el mei. Me sel de address er tia kid el labor pool, sel de address a ududir, sel de address a housing, sel de address a opportunities, e ng mo sebechir el betok a rengeleked el ngar er a chelsel Belau, me a lechub e te ngar er a ikrel Belau el lmuut el mei el me ngmai aika kid el ureor. Di ngar er ngii a training, ngar er ngii a incentives, ngar er ngii a techall er chelecha el rengeleked a mera el sebechir el mo ngmai aika el ureor. They just need to get a better reason why they should stay home and work. Sulang. Le kluut el official question, e. Se er a 2015, a rechad er a Belau a mekesai er a rechad er a ngodech el beluu er a tekoi er a ureor. A 52% er a rechad el oureor er a Belau a chad er a ngodech el beluu. Okay. Me tia a question, ngera uchul me a rechad er a ngodech el beluu el oureor a betok er kid a chad er a Belau er a ureor? Me ka mo ouchais a se tiang ng kired el mesmechokl er ngii, or mekerang bo mosmechokl er ngii? Tia sel a kot el lengelel tia el beluu. Kid a kired el oureor el osiik a techall el mo er a rengeleked. Ngak a mla, through this campaign, a mla telek el ngar er a skoki el mo er a Merikel several times. E unfortunately, ikel omerolam el mo er a Merikel, aki metik a rengalek er a Belau el ngar er a skoki el mo er a beluu er a Merikel el mo osiik a ureor. Why? Te osiik a techall. Kid a ng diak a question, e me ak kmal congratulate er a president el after a 32 years e ng propose er a minimum wage law el increasing el mo 8.50. Tia kid a dongitakl er ngii. We need to continue el olengasech a ududir a rengalek er a Belau. But it cannot just be that at all. Ng kirel ngar er ngii a lmuut el bebil er a doruul. Example, ng kired el rullii a private sector er a Belau el mo attractive. Ng kirel ngar er ngii a, ngak a oumera er sel tekoi el uasei, ng kired el melisiich, me a lechub ng kired el raise, elevate er a labor el mo ministry. E le ngera uchul, ng mo kired el mesaod er a retirement plan er a rechad el ngar er a private sector. E kirel actively tia el ministry a oldubech er tia el uldasu. Ng kirel protect a rights er a rengeleked el ngar er aika kid el ureor. Kede remenges a horror stories er a rengalek el pay el cash, e diak el properly, ng diak el ngar er aike el mera el minimum wage, me a lechub e ng diak el pay aike el contributions er tir a SS. Kede dirrek el remenges el uasei, A meklou el kombalii a dirk mle open, example a ngar er ngii a teblo el kmal meklou el hotel dirk open, mle open, obo er ngii, e ng diak a rengalek er Belau el oureor er a chelsel, a lechub e te kmal di mekesai, ng di derstang. Ng di a dorael el meliuekl er a beluu, e a rengalek a osiik a ureor. Ngak a locha kiei er a chimo er a beluu, ng diak sal medengei, ng di sel beluu el kiei er ngii, every day, e sel lebo er a stoang a rengalek e te apply a ureor, at least 10 el ngalek er a every day. A rengeleked a ousbech a techall. Ng di te dirrek el ousbech a duch er a ureor. Me ng kired a uchul e kede ousbech er a mesisiich el Ministry of Labor, ng kired el come up with policy ideas el uasei, mekerang ngedecheduch er a rechad er a Olbiil, e me de mo er a ikel rokui el cheldechuul, rullii a chad er a Belau el bo lsemeriar el hire er ngii a kombalii. That means, ng kired el make sure ng ngar er ngii a training el mo er ngii. Kede mekerang e rullii a chad er a ngodech el beluu el bai mo expensive. Mo diak el soad el hire a chad er a ngodech el beluu, bai soad el hire a chad er a Belau. Ng kired el make sure a rengeleked a mera el benefits er tir, ng kired el mo er ngii a contract er tir. E kirel a Ministry of Labor er kid el bai merael el osiik a urerel a rengeleked. Kede bai remenges er chelecha el sils el uasei, a rechad er a Labor a tuobed el mo er a PRR, e ask er a manager er a PRR el uasei me mhire ngka el chad er a Bangladesh, le ng mla mad a employer er ngii e diak a ududel el mo remei. E dirkak a ta mederngesterir el tuobed el osiik a chimo el urerel a chimo el buik er a Belau. That must change. Sulang. A kumdasu e aki locha di osisiu a uldesuam el uasei ng kirel ngar er ngii a kedmekill. Di kede di meketeklii a ngerachel el uasei a lsoad a Ministry er a Labor, e a kulengit er a Olbiil er a Kelulau me lepass er a llach e ksain er ngii er a klukuk. Di problem er chelechang a tia el Bureau er a Labor a kuk uleak a llach e mekedmokl el uasei sel lengesonges a rechad er Belau e kede ousbech er tia kid el labor office el recruit er a rechad er a ngodech el beluu. Me ng diak a kuk basio er a rechad er Belau. A lsekum ng soad el ousbech er a Ministry er a Labor, yes, ng rellii a Ministry er a Labor e ksain er ngii er a klukuk. Di osisiu el taem e ng sei kid el ngar er ngii a agreement er kid el uasei kede ongesecheklii a minimum wage. Ak dirrek el kmal, again, e ng diak dongiil el mo next year er a beches el administration. Ng ngar er a medal a Olbiil er a Kelulau sel uldasu el bla kudureklii el mo er tir, me lepass er ngii er a klukuk er chelecha el October regular session, e ksain er ngii el mo llach me bo lsemeriar a rengeleked el ngar er a beluu er a Belau. A ta el uaisei kemiu el teru el candidates, me de take a 3 minutes break, e de resume. 3 minutes break. 3 minutes. Senator Whipps, to be first, eh? A Belau a mla mektebii a pristine paradise.palau. El moktek er ngii a mengesuseu a mekesai el tourist, ng di ng klou a lenguu a Belau. Tia kid a ker. A obong president, e mekerang a bo moltaut er tia el pristine paradise Palau, basically low volume, high return. A kot el uchul e ng mera el betok a retourist el melding er a beluad. Ng di, the simple fact is, sel lekerek er ngii tia el beluad a ngesonges er sel doba el mengedmokl er ngii. Sel di ousbech er a example er a sewer. Ng omebaoch er aika el hang er a Oreor, ng mla tmuu er a mesei el tomellii a kerker, ng mla mo diak el pristine. We need to collect enough el take care a ikel ngii a kedmekill er tia el beluu. A doumera er ngii el tekoi a tia kid. A retourist a mei er a beluad, di kmal kekerei a ruebet er a omesengelel Belau, er a omengedmeklel aika el ureor er kid a olab el take care er tir. So to me, ng kired, a uldasu a kired el mo er a ikel rokui el cheldechuul el melai ikel kirel blingelel Belau er tia el tourist el me kmered er a beluu er Belau. Sei a uchul e kede ulemera er a marine sanctuary, e ulemera el uasei ng kired el implement er a environmental impact fee. E ulemera el uase ng kired el implement er a visa. Le aika udoud el dolai er a retourist el mengetmokl er a beluad el dirrek el uchul e sel lebo er a beluu e te ngar er a kiei er a beluu el ungil beluu el diak lomei a sewer er ngii, e lorael er a rael e te diak el medakt el rebuik a diak bo lorechedterir me a lechub e lorus er tir. Aike kid a retourist a sorir el mei er a beluu, e ngar er ngii, e ngar er a budech. Me to me a issue er kid a uase ng mekerang a derellii a beluad el mo ungil a collection er ngii er tirka el tourist el me er a Belau. Ng ngar er ngii a bebil er a uldasu el ki mle propose, and I see them er a sel private sector assessment. A chimo er ngii a uase, aika el charter flight el me soiseb er a Belau, let's auction them. Le kid a, we want high value, a lsekum ng soad a high value el tourist e ng tirke el sebechir el afford el pay er a klou el udoud. E kid a medengei el uase, sometimes a charter flight a locha mo olengakt er a rechad er a sers el mei. So, ngera problem a de auction a flight, raise er sel cost er a sel skoki el me soiseb er a beluu er a Belau. Me le sebechel el mo er ngii a udoud el mo er a amt er kid. A mle proposal a kmal simple, 100 dollar a bek el kingall el me soiseb er a Belau. So, to me, sel kmal beot er a omesodel, ng kired el mo meduch el mengerker er sel kirel blengelel a beluu er a Belau. Me tia el system el dengar er a chelsel er a chelecha el sils el ngii a klou el udoud a di tuobed er a beluu er a Belau requires reform. Sel effort er kid el convince er a rechad er a beluu el uasei ng kired el mo mereomel a ngikel, sei a dirrek el kirel effort er kid el mo er a ikel uasei mekera bo dungil mengerker er tia el beluad el mo kudmeklii a beluad me ng mera el sebechel el take care er a rechad er tia el beluu er a Belau. Kmal mesulang. Pristine Paradise Palau. A kmal belkul a uase kede mo er a quality, ng diak de ngar er a quantity. A de mo er a quality, e kede olengeasek aika kid el charter flights el di oltak a package tour el mei. Kede mo er a FIT, el ngii a Freely Independent Travelers. Se er a dokot el stop, se er a dongeasek a ildisel a charter flights el mei er a Belau earlier this year, dimlak a remei mesebechakl er a obis er a president er a lolengeasek aikei. Kede mlo er a mesil er a rechad er a Belau, ng di chelechang kede mla mesa a klungiolel a dolengeasek aikei kid el charter flights el ngar er a Hong Kong el mei. On the other hand, e ng mla ngmasech a beches el skoki er a ANA el mei, a JAL a mla ongesechekl a ildisel a flights er tir el mei, me chelecha el sils, e omomes er a last report, e ng mla mo ngar er ngii tirkei kid el ua longoit a klou el udoud el diak el package tour, ng oeak a ududel a FIT, or Free Independent Travelers. There is a 5% increase er a spending er a tourist in the last 3 months because e kede mla mo diak de concentrate a package tour. Now, soak el bai ouchais er ngii a uase ak mla submit el mo er a Olbiil er a Kelulau a llach el mo require me ng di ikel, el chelechang a ikel hotel el mei er a Belau a di kirel no less than five star hotel. Ngera me kede meruul er tia el requirements? Me ng mo diak a ikel kora di el sensang el investment el mei, e a five star a lemei er a Belau, e kede mo require er tir el oeak sei kid el llach el uase kom kudmeklii a ungil sewer system, kom kudmeklii a ungil ralm, kom kudmeklii a dengki, kom remuul a rael el mo er a ikel beluu, let's say Babeldaob. E sola e kid a mesterir a tax incentive me a lechub e ng tax break er a chelsel a 5 years or 7 years, however it takes, el mo recover a ikei kid el investment er tir er a ikal ngeso er tir el mo er a infrastructure. Sei kid e kede kill two birds. Kede mla nguu a high quality investment el mei el mo melai er a high quality tourist, osisiu el taem e ng mla meruul a infrastructure er a ikel state government el olab a advanced money er a tax, e ng it's a win-win-win situation el mo er a rebek el chad. Sei kid el uldasu el mo llach a ngar er a Olbiil er a Kelulau, me aki dirrek el last el leadership meeting e ak ulengit er tir el uase bo lsebechiu el pass er ngii er chelecha el October session. Aika kid a ikel policy me a lechub e ng llach el kired el kudmokl e kid a mera el mo tutii a Pristine Paradise Palau. A sewer a omodengei, ng mla start a 28 el million el Olbiil er a Kelulau a finally ng milskak a klisiich me kede mlo negotiate er ngii er a ADB, me chelecha sei kid el start a urerel a sewer system. Mo merek er a 2018. Aika kid a needed el infrastructure, ng di kede ousbech er a ungil unity me a ungil uldasu er a Olbiil er a Kelulau, me a obis er a President, me a rubekul Belau, e kudmokl aika kid el kmal meklou el ureor. But I'm happy it's starting to mo oureor er chelechang, me kede mo mesa result er ngii er a di kedeb el taem. Sulang. Me ak kora ulemdasu el uase kede mo mesaod er a sewer. Me ak ngiluu a copy er a newspaper. Mesaod a bomb, mesaod a bomb er a Meketii me a Ngerkebesang me a Gibbons er a Ngemelachel. Ng diak losaod a bomb er a Deleb me a Ngesekes me a Ngermid me a skojo er a Meyuns. Me aike el betok el dodengei el uase ng close a Head Start er a telemall a sewer. Kid a, we have to understand er a value er a beluad. E diak de medakt el melai er sel kirel value er ngii. Sei a kumdasu, sei a kmal klou el difference er kemam el terung. Kede kongei el delay er a implementation er a environmental impact fee. E merekong e mo udoud el dongit er a Taiwan el mo fund er a PNMS el 1 million, when we could have used er sel 1 million el bai kudmokl a sewer me aike el telemall er a beluu. It's about priorities. It's about kede melai er sel kirel value er a beluad. Sulang. Okay, a next el ker a mo er a President. Tia kid a ker e telkib el obtingel. A government, sel dedu el uase government, tia el question sel uase a government e mesaod a rechad er a Olbiil er a Kelulau me a rechad er a executive branch. Tia el meruul a rechad e orrurt er a beluu. A government a blechoel el diak el kldmokl el kirel aike el ta er a besul taem. Imam a del mei er chelechang. Me sel bo el uaisei, a siobai me a rechad er a beluu a mo melechesuar er tia el sei kid el ta er a besul taem el lechub e ng ua el problem. Tia kid a okesiul. A Land Court a bla dodengelii er a ngar er a mong, me se ng ngar er ngii a taem e ng mo mad me le mo diak loureor. Kede milengii el mo ta er a besul taem e mocha uodik er a passage er a Land Court, sel ua el extension er a Land Court. Me a chimong, kede mle medengei el kmo a kemtimt a mermang. E kora lak de mocha uodik el bo lak a ralm. Tia kid a ker, a obo President, e mekerang e stop er tia el teletael. Me teletael er a ngar er a mong el mei er chelechang. Me se ng metemall a tekoi, e kid a mocha mengedmokl er ngii. Sei kid a question. President Remengesau a mo sei kid el fifth el question. A kot e sel example el mulekoi er ngii el kirel a Land Claim Courts, di dolengit er a Olbiil, me te oker a ikel kmal oberaod el telechull me a uleklou el ngar sei kid el bill, e di pass er a extension er a telil a Land Court el mei me kede sain er ngii, e ng mo sebechel tia el Land Court el mo telil el kudmokl a ikel ngerechelel. Tia el tekoi er a kemtimt e Chiko a, actually kede medengei el uaseng mo er ngii a kemtimt, e ng di dimlak a chad el mo medengei el uaseng mo ngar er ngii er a March el mo er a April. Me sel uaisei kid el mla hit er kid e ng mera el Ngerimel me a Ngerikiil, aikang a limited a water quality er ngii. A bai soad el ouchais er ngii, uase we have learned some good lessons er tia kid el kemtimt. Me chelecha el sils, e kid tia el oureor el obengkel a beluu er a Siabal, el meruul er a klou el ODA grant, el kakar er ngii a kesengil e ng 15 el miliol, el mo meruul a baeb el mo er a Tabecheding. Sei kid a ta er a mo sebechel help er a beluu er a Belau er a future el drought a lebo er ngii. Kede dirrek er chelecha el oureor el obengkel aika el state government, el osiik el lmuut el drill a lmuut el betok el bomb er a ralm, el domomb er a underground, el dirrek el mo help el supply er tia el ngesengesel a ralm sel bo er ngii a kemtimt. Betok aika kid el siungel a ua emergency, el mla mo kired el sit down as a nation, Olbiil er a Kelulau, me a rubekul Belau, me a state, me a obis er a president. E mera el mengedmokl a llach, e dirrek el omes el uase ng ngera ikel kuk sebechel a president el mo ngoaol, e osiik el udoud el me, el ngeseu el remuul aika el infrastructure, le ng diak el ngerang, ng diak a udoud er a Olbiil er a Kelulau el sebeched el remuul el otobed el kudmeklii a water supply er kid el mo klou. Sei a uchul e kede ultuil er a ODA, sei a uchul e tia el mlo merek el buil, e ng kuk mlo sebeched el mo er a Siabal e ng mo 17 million el kuk mo meruul er a baeb, beches el baeb er a ralm er a Irrai, el mei er a beluu er Oreor, me a beches el tank, me sei a kuk ta er a mo help el solve er a problem er a lluut el mo er ngii a drought me a lechub e ng El Niño. Aika kid a uldekial a urered el bek el chad. Ak medengei el uasei ng oumesingd er a ultelechakl me a lechub e ng uasei ng lsonges er a ureor a mei er a president, e I will accept a blame. E ng di kulekoi er ngii a uasei ng dirrek el kirel a Olbiil er a Kelulau el mo dengchokl e omes el uasei ng kede mekerang e ngosuir a executive branch el mo uchul e ng sebeched el mera el ngar er ngii a plan er a development er aika kid el mo ngosuir a tekoi er a ralm me a tekoi er a kerior sel ledubech. Me ng it's a shared responsibility. Ng diak di el Olbiil er a Kelulau me a lechub e di el president a mo uchul e ng mekedmokl aikang. E again, aika a kmal meklou el udoud, me a uchul me kede mla mo ungeuaol el melai a 28 million el mei er a sewer, me a 17 million el mei er a ralm, me a 20 million el mo er a telecommunication. Ng oeak a ungil deleuill er kid, me a bebil er a beluu e ng sebeched el address aika el bebil er a problem er kid. I wish we had the money to do it right away. Di kede ousbech a time me a patience. Ke mle oker a kirel a teblo el tekoi, land court me a tekoi er a kemtimt. E di kot e kbo er a tekoi er a land court, a kumdasu a Senate a kmal kldmokl el oureor, ng di ng ua ikel ko president a House a kora mlo betok a techellel el soal melai er ngii, me kede oureor el obengterir el try el mesemechokl er ngii. Ng di ka me de bo er a tekoi er a kemtimt. A tekoi er a kemtimt a ng sebeched el uase a le kusbech er a tekoi er a belumam er a Ngeaur e de mla mlo honorary citizen me a le kusbech er a sel beluu. Kede kora ukululau er a metemellang. Ak dulii sel te uluuchais er kid el uase tia merael mei. Not only that, kid er se er a 2004, e kede ullengit, sel taem a national government a ullengit er a ADB el uase ka mrellii a report er a soam el connect er a ralm er a Tabecheding el mei er a Oreor el kirel a tekoi er a kemtimt. Me ngera me ng di llii sel ADB report, om connect er a ralm er a Tabecheding el mei er a Oreor, e ng 15 million a cheral. E bai, te bai dilu er kid el uase, bai me invest er a Ido. Le bo el ngar er ngii a kemtimt e kemiu a ikal omocha a mo mdidirt. Bai me invest er a Ido el kirel a tekoi er a kemtimt. Me kede milkerar from 2004 el mo 2015. Nothing. That's the problem. Ng mle kired el nguu sel report el mei, e start el mengedmokl er kid el kirel. Me se er a le declare a state of emergency, e kid a mlo oudik el uase, ka me de activate a ikel bomb el, me a ikel Ido el, kede ta el medechel el milkiis e diak a bomb er ngii. Me a lechub e ng ikel bebil el milkiis e mla er ngii a bomb er ngii, kede mla mei el mo spare parts er a kmo ng ker. To me, ng kirel ngar er ngii a planning. Ak mle call er a ngike el mle director er a Public Works er a Ngeramo, ng kmo ng uase, kmal di merael el mo er a Public Works, e a kldou er a tana di bo moltobed el mei e mo ousbech er a report a ngar er ngii. I think e ng kired el mo oltaut aika el ureor. Me ng we have, ng ngar er ngii a ungil plan, ng di ng kired el start el take action. Ng diak di doruul a plan. E kmal ungil chais, kede mla remenges el uase er sel leader er a chad er a Siabal a olengeseu er kid er sel baeb el loruul er ngii er a belngel a beluu, e possibly te mo help er kid er a ralm el mo er a Tabecheding, ng kmal ungil. Dolemolem er sel original plan el dirrek el make sure e ng ngar er ngii a Ido. I hope e sel ralm er a Tabecheding el mei a sel connect a ikel ralm er a Oloch el me a Imeliik el mo lmuut er a Ngatpang, me ng sebechel el oberk a development e diak di longakt er a ralm el mei er a Oreor. Kmal mesulang. Again, e ng kmal beot sel dosaod el uase ng diak a plan me a lechub e ng uase ng ngera me dirkak el mekedmokl. Ak kuk bai beklatk er kid el uase ulekum ng ngar er ngii a 17 million er a Olbiil me a Kelulau me a lechub e ng omsengelel, e ng locha kekeder a dedu el uase Olbiil me appropriate a 17 million el me kudmeklii tiang. Di ng diak el sebeched el rullii le ng diak er kid. Sei a uchul me kede mlo nguu el mo er a Siabal el mlo make sure e kede nguu sel 17 million, me kid tia el mla nguu, me chelechang kede oltaut er a ta er a klou el problem el address er a Irrai me a Oreor. El a sei kid el kuk ngar er a tabecheding el mei, a kired el mengedmokl er ngii, ng di ng diak a 15 million er a Olbiil er a Kelulau el sebechir el kudmeklii tiang er a klukuk. Sei kid a uchul me kede dirrek el uase ng mo second phase er a ngeso er a kabelment er a Siabal el mei. Me ng sometimes e ng kora beot a di doltelechakl, me a lechub e kede uase ng ngerechelel techang, ng di mera er ngii a ngerechelel Olbiil er a Kelulau me a obis er a President el mo dmak el uase aika kid a dedak e osiik a rolel locally and internationally, and we're doing that. Sulang. Tia kid a next el ker, please, Senator Whipps a mo answer er ngii first. Tia a meruul el kirel a hospital, specifically referrals. A uldurokl er a resmecher el chad er a Belau el mo off island a kmal mla mo takai e meringel. Omengilt el mo president, ngera ke mo rullii el sebechem el sobeklii a hospital me ng mo ungil, e mo er ngii a ungil klekedellel a hospital, me ng diak di le bek el taem e doldurokl er a resmecher el mo off island? 3 minutes. Sulang er a kirel hospital, ngak a diak expert er a tekoi er a hospital. A kuk di ngar er a outside orrenges. And I think a first step a kired el nguu a expert er a hospital me help er kid. Ak di medengei el uasei, a tekoi a mla medung el uasei ng 26 a retoktang, e a denguu a ua klungel tia el beluad, e kede tela bai kmal amateur. Ng kired el seketerir a right el toktang. Ng diak di el sei, ng mo ikel ngar er ngii a plan el uasei ngera ikel services el di doldurokl er a rechad el mo er a referral. Simple tekoi. Toktang er a EUs, it's a must. Me lak di doldurokl er a rechad el mo er a outside. A lsekum ng toktang er kid a medengei a sei ng kmal mo klok a sei el mo er a Belau, ng oncologist el mei er a Belau. De seketerir a toktang el mei el sebechir el remuul aika kid el ureor, el bai help er kid me tia el udoud a di ngar er a beluu er a Belau, e circulate er a beluu er a Belau, me a bo dosecher e kede ngar er a bita er a family er kid, e ungil a rengud. Le ngak a mla mo er a ikel medical referral el blai el ngar er a Taiwan, me a Huriping. Ak kmal oumera el uasei tirke el chad a diak el sorir el ngar sei. Di ng diak a choice er tir. We need to have a plan. Kirel bleketakl a plan er kid el uasei ngera ikel sebeched el start er a ngesonges. Kede medengei a sei ng 500 a referral. Out er a ikel 500, ngera ikel mle sebeched el di ngar er a Belau a kudmokl. Ngera el dongu dousbech. Ngera el toktang a kired el hire er tir, e di invest er tir. Ak mesa President Chin ngar tiang e mo lotkii a Nathan. Te osiik a rolel e dengai ngititerir tirke el ngeleked el ngellitel. Mla ngar er a skuul er a Ngebard, er a toktang er a Ngebard. El mei er a Belau. Te bo er a ikel kot el kuk er bab el sebeched. A lsekum ng udoud, te ngar udoud el mo er bab el make sure el mei. Le ukeruul is about saving lives. Me ng, ak di mo kmo ikakid e, of course, ng diak a question. A ta er a kot el uchul a rakt a NCD. E a NCD el dosaod, ng start e ng omelim el rrom. Kede melim el mo imis, el tmuu a chedengad el mla kmal accident, ng klou el ukeruul. Me a mla medengei el tomall a lungs er kid el mo uchul a carcinoma. E di mla menga melaok e menga ice cream, me kede kmal meklou kung, me ng mla mo meringel a heart er kid. Ng di, we need to also invest er a tekoi er a okebil a secher. Kom kmal mesulang. A kot el uchul e ng soak el dirrek el kmal mereng a sulir tirke el hard working doctors me a nurses me a staff er a hospital er kid. I think e te mera el ousbech a support er kid a rechad er a Belau, Olbiil er a Kelulau me a executive branch. E ua el ngar er ngii a ngelsengesir, e kede dirrek el kmal proud el uasei ng dirrek el kmal betok a rechad el omkar er tir, e ududir e te mo ungil. Sei a dirrek el kmal kired el, in fact, e te ngar er ngii a ngar er a beluulechab e mei er a Belau, hospital er a Belau, le te dirrek el medengelii el uasei a Belau a kuk diak el sal kmal mekngit a hospital er ngii el ua ngerang. Now, having said this, Kmal dmeu a rengud el lmuut el ouchais el uasei a medical insurance policy er a beluu er a Belau is the best in the Pacific. Alii, ak lmuut el mo dulii. It's the best in the Pacific. Te mla mei a rechad er a Guam, me a Saipan, me a rechad er a bek el iungs, e omes er tia el insurance policy er kid me a llach el milkedmokl er a Olbiil er a Kelulau, e kede sain er ngii el mo llach el uasei tia kid a kot el ungil el olengeseu er a rechad er a Belau, especially er a rechad er a beluu el diak a ududir. Me ngera kede mla kudmeklii? A okolem me a rekrir el mechas er a Belau a lomlak mo oureor, ng ngar er ngii a subsidy er kau el mo sebechel ngar er ngii a premium er kau el pay er a insurance coverage er kau a bo msecher. Obo er a ukeruul er a Belau me a lechub e ke mo durokl el mo er a ikrel Belau. Mla ngar er a mong e ng di 50 el chad er a ta el rak a de send er tir el mo er aika kid el tokubets el uriul. El chelecha el sils e ng kmeed el ngar er a 500 el chad. A rechad el mo er a Taiwan, me a mo er a Huriping, me a mo er a India, betok a rechad el mla suobel a klengar er tir, e aika kid el ungil el ukeruul. Yes, ng soad el rokui el quality el toktang a lebo er a Belau. Ng di kede mo realistic el uasei ng ngar er ngii a ikel sebeched el kudmokl el oeak a ududed me a diak. E a best el sebeched el kudmeklii el mo er a rechad er a Belau a oeak a ungil insurance policy for now. But we've already made betok el improvements el kirel a hospital er kid, me a dental er a Belau a dirrek el kmal ungil, a ukeruul er a X-ray me ng mla mo ungil, mla mo diak el di el ngesonges a kar. Everybody is working together as a team. Me ngak a kmal look forward el mo er a next year sel fiber optic submarine cable, se bo el connect el mo er a Guam, e ng mo sebechir a rechad el di operate er a patients er a chelsel Belau, e a expert doctor el ngar er a ikrel Belau a advice er a toktang er kid, e kede perform a bebil er a surgery er a di chelsel a OR er a beluu er a Belau. Aike kid a bebil er a de look forward to, el connected el obengkel tia el telecom improvement, me kede kmal look forward el mo er tiang. Finally, a preventive care a ta er a kmal el ungil solution. Diak de sal kired el mengiil el mo smecher e de bo hospital. El chelecha el sils e kede ulureor el obengkel a Olbiil er a Kelulau, e mla earmark a udoud el kirel a preventive care. Me ng kede mera el mo fight a rua NCD, mo fight a rua obesity, mo fight a ikel kirel a alcohol me a bebil er a abuse. E sei kid e ng mo sebechel lessen down a cost er a hospital. Sulang. Kede blechoel mesaod el uasei ng diak a udoud. Ng di ta er a kired el mo medengelii a se bek el rak, e kmal klou a ngeso er a outside. Ta er a ngeso el dolai er ngii a ngar er a beluu er a Taiwan. Ak oumera el uasei ta er a kired el meruul er ngii, te ngar a udoud el make sure e ng aike el priority a mekedmokl el ua ralm, sewer, me ng diak luchul a secher. $10 million a year is a lot of money. Ng ngar er a olesel a president. Ak oumera el uasei ng bai dotobed a udoud el dirrek el rullii sel College of Arts and Sciences er a PCC, me bo lsebeched el ngar er ngii a additional training el help er tirka el ngeleked, me le mera el mo ungil el service er tirka el tir a ngar er a Belau el ousbech a ngeso. Ak di medengei el uasei ulekum ng ngar er ngii sei kid el college, e sel kuk ngeso el mlo er a FSM a locha dirrek el sebechel el mei er a beluu er a Belau. Me ng we need to work together, ng diak a question. Me ak kmal di uasei, let's start. Sulang. This will be a second to the last question. Start with President Remengesau. Tekoi er a marine sanctuary. Kemiu el teru el rubak a uleldubech er tia kid el bul er a Ngeaur el moktek er ngii a melisiich er Belau el kirel a klukuk er kid el uldimukl er ngii a tourism, security er a beluad er a resources me a environment. Chelechang me a ta el rak el bo llach tia el bul er a Ngeaur, me ke mo ouchais el kmo ngera ikel mla mekedmokl el okiu tia kid el bul er a Ngeaur, e ngera ikel momdasu el mo mengedmokl el mo klungiolel a tang me a tang el chad er Belau. 3 minutes, Mister President. Tia kid el tekoi er a Palau National Marine Sanctuary a kloklir a rechad er Belau el uleak a rechuodel el mei, e kede omekedong er ngii el uasei ng bul. e te mei a rengud el scientist a mla mei el mesuub er ngii, e uase tia el teletael er a bul a kirel apply er ngii el mo er a beluulechad el rokir, le ng oureor el kirel a food security, economic security, me a cultural security er a beluu er Belau me a beluulechad el rokir. Ng ta er a kmal dmeu a rengud el uase ng mlo sebeched el oeak a kltarreng el bek el chad, Olbiil er a Kelulau, rubekul Belau, me a rechad er Belau, even the fishermen, a kilengei el uase ng kirel ngar er ngii tia kid el tekoi er a bul. Me ng chelecha el sils, e ng dirrek el ua beluu er Belau a lodengelii er a beluulechad el uase ng diak di dosaod a 10% me a 20%, kede mesaod er a 80%. Me a 80% a mla attract er a beluu er a Siabal, tirke kid el oeak a Sasakawa Peace Foundation, me a Japan, a Nippon, e te mla kongei el support er Belau me a Marine Sanctuary a ngar er a 92 el million, up to 90 million. El meruul er a beches el diall, e mo train er a rengeleked, e mengkar er a debed, e hire a salary, e hire a cheluch for the next 10 years. This is a good start el kirel tia el sanctuary er a dirk ta el rak. Betok a beluu er a beluulechad el mla mo partner er Belau, including a Merikel, me a Australia, me a FSM, e kede dmak el patrol er tia kid el chelemellel a beluu er Belau el Marine Sanctuary. Ngar er ngii a 1 million el bla lemention er ngii a senator, se diak el stimulus, se kuk tokubets el ngeso el tilobed er a kabelment er a Taiwan el mei er a beluu er Belau el olengeseu er a Palau National Marine Sanctuary, le ngar er ngii a environmental program me a fund er tir el semeriar el olengeseu aika kid el ungil el ureor. Me ng sel PNMS, tia kid el National Marine Sanctuary, a ta er a dirrek el mlo uchul e ng mlo sebeched el loia tia el Environmental Impact Fund, el tia kid el $50, I mean, tia kid el mo $100 el EIF, e tia kid a mo mesiou er a pension plan. Me ng $4 million a tuobed er a chelsel tia el $100 a bek el rak, el mo mesebechakl er a pension plan me ng diak de simbai el uaseng ng mo tsuburer er a ta er a taem. Dirrek el tuobed a udoud el mo support a state government er tia kid el $100, me ng diak el simbai a state el uaseng ng mla mo diak a omenged me kele bo lak a udoud el mei er kid. Me a lmuut el bebil er a sebecheklel a tekoi er a government el mo uchul e tia el EIF, tia kid el Marine Sanctuary, a rullii Belau el mo high end, mo quality destination. Me a rechad a lemei e te willing el pay er a ngerbab el udoud el mo uchul e te mesiou er a beluu er Belau er aika kid el mo betok el moktek er kid. Me ng 1 year e ng mla mo betok a repartners el mei er Belau, and that's a good thing. Sei kid a kmal dosiik er ngii, e dirk merael a techellel a ngeso el mei. Di kdi ouchais er kid el uasei ng dimlak a 1 million el meskid a Leo DiCaprio, kede dirk oureng el uasei a ta er a taem e ngike el actor a mo sebechir el meskid a udoud. Sulang. Do you want to repeat the question? Ko se sel Marine Sanctuary, bul er a Ngeaur. El mla mo ta el rak er a ompass er ngii, e kau me ngka President a kmal mle champion er ngii el bill. Ngera ikel mla mekedmokl since passage er a last year? E ngera ikel medechel el dirk kired el mo mekedmokl specifically el mo sebechel a ta el chad er Belau el benefit from this marine sanctuary? Sulang e, se er a de pass er sel llach er a Marine Sanctuary, e kede mle medengei el uasei ng ngar er ngii a ua bo el sacrifices me a lechub e ng ikel ngii a rechad er Belau a ua bo el ngesonges er ngii. Me a uchul e se er a de pass er a Marine Sanctuary ng kirel ngar er ngii ikel sisebelel a udoud el mo replace. Ak di meskemiu a ta er a example. Sel doltirakl er a EIF e ng ngar er ngii a 1250 el mo er a state el mo replace a ikel fishing rights. Kid a medengei el uasei chelecha el 2015 a ikel mla ngmanget er a about 50%. E a next year, of course, e tia a melemolem el trend. Ng mla mesaod a president el uasei ng ngar er ngii a udoud el tilobed el mo er a pension. E kmal ungil le pension er a 2000, sel unfunded liability er ngii a mle 27 million. Chelecha el mlo merek el rak e ng 204 million. Sel ngar er ngii a techelled el se osiseb a udoud e ng kired el mereched el mesemechokl er a pension plan, me tia el blals a diak lorael el mo mekuk. Ng di sel ta er a bla dobes er ngii, ng ngar er ngii a $6 million er a bek el rak, el dolai el ngii er a bek el rak, el okiu sel doaseng fishing days. Sel fishing days a me tmuu er a omesengeled er chelecha el sils el doba el fund er a state governments. In fact, in the last 4 years el ngar er tia el government, tia el fishing days a mla mekuk el mo 5 million. Last year, I mean, 6 million. E le ngii a start el oldengelengel. Aike el udoud el dolab el help a state government, ng udoud el dolab el help er a hospital, ng udoud el dolab el help er a school. Ng di under the current law, tia el beches el llach, ng diak a replacement er aikei. Se ta er a uchul a marine sanctuary a mla er ngii a tekoi er a visa er a chelsel, additional $50. Ngak a oumera el uasei, kid a rirellii a marine sanctuary, e mla mo aware el beliueklii a beluulechad. Me a beluulechad a medengei el uasei a Belau a kot el klebokel e ungil beluu. Ngera me kede medakt el melai er sel kirel a cheral me ng sebeched el kudmeklii tia el beluad? Ngera me kede mecherei tia el sanctuary me mo olbuled? Ngak a omes er ngii el uaisei. Oi, ng sebeched el kmo el uasei, sel 1 million a tokubets el fund er a Taiwan. Ng di kid a di medengei, tirka el sel a ngar er ngii a maximum el amount er a udoud el omeskid. Se me ng dirrek el ulekum kede mle ask er tir e te sel help er kid el uasei, kam kedmokl aike el emergency. Example, water system. $10 million a year, a lsekum kede mla mo warm er a kemtimt, e a ralm a lak a ralm e kede mad, e maybe ng bai sebeched el mei aike el 100, part er sel 170 million over the last 17 years el dolai er ngii, el kudmeklii a ralm. E se kmal di ngar er a olsel a president. So, it's about priorities. Sulang. A lmuut el ta er a ngeso el sebeched el mo nguu el chelecha el bla debo de Marine Sanctuary a sel beches el diall el omeob er ngii a Australia el mo deliver er ngii el mei er a 2018. A kot e me di correct a fact, Senator, ng diak lorael el mo mekesai aike el fishing days. Recently, a kabelment er a Merikel a mle sign er a agreement el mo $12 aike el fishing days, me ng bai ng kuk el mo ngar er a $6 million. E a Belau a melemolem el eligible el melai aike kid el udoud er a PNA. A visa, a uchul me ng diak a uchul me te ultebedii a rechad er a Olbiil, e ngak a kongei el uase te otebedii, a kuk diak el kangkei er a National Marine Sanctuary. Already kede melai er a $50 el EIF, Environmental Impact Fee. Sel visa a kuk ileakl el rechad a pay er ngii sel lebo er a Belau. Me ng kede mengeluolu er a uldasu el mla rullii Belau el mo sebeched el uase kede mera el quality destination. Tia kid el bul a mla rullii Belau me mo sebechir a retourist el pay ngar er a bab el udoud e mei er a Belau. Sel ua bo el last el question er kid er a kebesengei, e chelechang e kede kuk mo mei a tekoi er a hospital, me a tekoi er a sanctuary, a tekoi er a ikel ua issues el face a government. And then e kede kuk mo mei a focus er kid el mo er a kemiu, terung el Bogosia, el individual, as a person. Tia kora personal question el kora kemiu. Kid el rokui a chad a blechoel bebil er a taem e kede make er a mistake. Diak kumerang el uase ng dirkak ta el chad el diak el make a mistake, ng di oumesingd er kid el rokui a mla make er a mistake. E sel de make er a mistake, e kede blechoel ngar er ngii a desubii er sel mistake. Ng sebechem el sebechemiu, kemiu el teru el Bogosia, share el obengkel a rechad el orrenges me a Belau el rokir. Kemiu a mo ngar sel kot el ngar er a bab el deruchall. Me se ngera sel chimong er a mistake el kemiu a kora rirellii, whether ke individual, me a lechub ke mle leader, el kau a mle bedebek er ngii, e ke mo ouchais el se ngera sel omsilubii er ngii. Ngera sel omsilubii er sel mle mistake er kau. Sei kid a question, el a kot el mo onger a Mister Senator Surangel Whipps Junior. Ia, kmal meringel a kermiu. Ng di, you know, sel a kot el mo tuab er a uldesuek a kid a all through life e kede make a mistake. Di ak kmal dirk remember a taem el kngar er a college. E mla er ngii a techellek el mo visit er a sechelik er a Steve, er a obengkum er a Steve er a California. Me ak mlo visit er ngii e mo merek e kirek el omekall el ngar er ngii tirka el sechelik el uase me dedak e mo omekall er a mlai el bak el mo er a Michigan. E so happen e kot el uchul e ng dimlak kuchais er a rechad er a blik. Se a first el mistake. Ongerung e kid a sel demekekerei el chad e kede kmal omdasu a sensei el di remuul a rokui el tekoi. Me kede di mekall mo tutau, and then kede omdasu a sensei el di omekall. Me ak midnight e kemam a stop er a elechel el start er a omekall el bedul a Colorado. E tirka a teru el redil me ngak a di chimo el chad el omekall me ak uase, bere tirka el sister er ngak, ngak a sechal me ak oumekall. Me ak oumekall el all the way el mo er a Las Vegas. E ngii a mla tutau. E ak uase ng diak, ng sebechek el lmuut el omekall el mo er a Colorado. Ngak a tia el dirkak bo kbechiuai, ng di ngak a leko ng sebechek el di omekall. Anyway, me ak 1 hour outside of Las Vegas, e meet a medak. E roll er a mlai. Ak roll er a mlai, e ngak a mlo roll bar. E a di, I was this close to, a tekoi er a Belau, a tekoi er a Merikel a being paralyzed, el mo diak el sebechek el merael. Ng di sel mlo tuab er a uldesuek er sel taem, of course, first thing, ak mle make er a mistake el ng, aike el rokui el diak el kirek el meruul a kriruul. Ng di ak bo er a hospital e sel kot el mo debekikl er ngii a se el chad me a kol er a rechad er a blid el mo er tir tia el bla debo er ngii. Me ng mad me a delai e, and the first thing that came to mind was ngak a kirek el finish er a skuul e ng diak el sebechek el mo er mei. Me te oker er ngak el uase ngera el botk, ngera kede mo er ngii, ko se kede mo er a botk me ng sebechel di 1 week e ak tuobed. Otherwise, e ke mo er a traction e 3 months el mesimer. Ng di, what I learned a se, you make mistakes, ng di Dios a milskid a ngercheled. Milskid a techall el uase kede lmuut el ngar. So it's our responsibility el ousbech aikel ngii a mla meskid el blengeled el mo er aikel kot el kurebab el sebeched el olengeseu er a rechad. A uchul ak ngar tia el kebesengei, ak semeriar el mesiou er a rechad er a Belau el olengeseu er a rechad er a Belau. Sulang. Ngak e Chico, me ng betok a mistake er ngak, me ng diak kudengei el uase ng mekera bo kumechob er ngii. Ak di medengei el uase a ta er a kmal mistake er ngak el kuuchel a renguk er ngii a mle bak er a skuul. Ngak a drop out er a Xavier High School. Di sel bebil er a taem e bo el teletelel a fundraising, ak nguu a invitation el uase alumni er a Xavier High School. A lechub e ngak a mle 10th grade e bak er a skuul. Di kmal mereng a sulel a late Father Felix Yao. Le ng ua el mle er a Belau e ng meskak a techall el uase, olei, sebechem el mei er a Mindszenty, e diak bo mrepeat er a ongeteruich el skuul, ke mo ongeteruich me a ta el skuul e melemolem. Ng di tia a last er kau el sebechel el meskak a techall el mission er a skuul. Sei kid a uchul me ak mlo alumni er a Mindszenty High School. Di ng kot el mekngit sel dolak er a rengeleked er a tekoi er a skuul, e bla bak er a skuul. Me a ngelekek el TJ a bo kurad er ngii er a Xavier, e ng kmal merolung e ng uase, Papa, ngera kora advice er kau e ke mla er tiang, kirek el mekerang? Me ak uase, ngalek, don't follow my footsteps. Di bo lsebechem el graduate. And I'm glad for him, e ng mlo sebechel el graduate er a Xavier, me ngkei a mera er ngii a di chimo er a Remengesau el tilobed er a Xavier. E ngak a mera er ngii a graduate er a Mindszenty, thanks to Father Felix Yao. I still have a few minutes left, me ng ak mera el admit el uase ngak a dirrek el kmal mle Ngiraidengerenger el mle contribute el mo er a klou el kngtil a rengul a delak, a delak a mle pass away er a 1990 er a, because of cancer. So she was sick before that. Me sel bebil er a taem e de kuk reflect e kede uase aika el secherir a rechad a dirrek el kede locha sebeched el ua de kora orreched me a lechub e kede remuul el mo serious, sel lsekum kede under pressure me a lechub e kede di omdasu a tekoi. And that's, I think, e sei a ta er a kuk personal basis, e ng Ak oureng el uase kilon dimlak mesterir a hard time a rechad er a blik er sel taem er a ksal kmal el Ngiraidengerenger. Ng diak advice er a rengalek er a skuul el uase ng kiriu el bak er a skuul e kemiu a mo sebechiu el successful citizen er a ta er a klebesei. That's not what I'm trying to say. Ak di oumera el uase, if you fall down, pick yourself up. There's always a second chance in life. And when you get that second chance, e bo el blak a rengum el make sure you're worth that second chance. Ak kmal, for the rest of my life, I will owe er a Father Felix Siao er sei kid el ngilik a everybody gave up on me except Father Felix Siao. And that's the story of my life. Sulang. Ak di uase one of the things el kired el rullii, sel de make a mistake, let's learn from it and do better. Me ng kau me a se er a ki mekekerei, a demak a ulekum ng a chelecha el taem a mo kelebus er a child abuse. Ng di kede oumera el uase aike el meringel el ngerroel a help er kid el shape er a klengar er kid, le ng kede ongeroel e ng betik a rengud er a rengeleked. Me a mechas er ngak a blo remind er ngak el uase, ng diak mongelebed, ke kmal di mengedecheduch e oba bltikerreng. So, I think what we learn, I say, we need, through aike el experience, we need to be responsible. And we need to, at the end of the day, tia el beluu el dengar er ngii a di temporary. Kid a kired el omdasu er a klengar er kid el obengkel a Rubak er a ta er a klebesei. Kede mo er a ikel kurbab el sebeched el olengeseu er a rechad. Sulang. Kede mla mo er a conclusion er tia el debate er kid er a kesus, e le kede mo er sel closing remarks or closing statements. Me, like we discussed in the beginning, Senator Surangel Whipps Junior will go first. Yeah, President Tommy Remengesau will go last. Kom kmal mesulang el rokui el mla mer a, kot el uchul a ng kirek el mereng a sulir a rokui el chad er Belau el milskid a techall, kede mo ta er a reteru el kohosia el remurt el mo president er tia el klebokel e ungil beluad. A uchul kede remurt, kede mesa ngelsonges er a beluad, e mesa el uasei kid a diak el sebeched el mengiil. Ng kired el start er chelecha el sils, mle kired el start er elii el mengedmokl a ureor el kudmeklid el kirel a 2024. Ak dulii sel e ng kora kmal beot er kid a dedu el uasei a environmental impact fee a kired el nguu er a October, a harem a uriul. A visa el kede odengei a se ng protection er a border er kid e dirrek el sisebelel a udoud, berem a uriul. Aike kid a, to me, ng part er a ngelsengesel a beluad er chelecha el sils. Ng kired el mo meduch el mengereker, e se kuk ta se ng meduch el mengereker, ng kired el, a government er kid a kired el mo meduch el mengereker me ng sebechel el mengedmokl er tia el beluad. Ng kired el osiik a rolel el mo er a ikel kot el kurbab el sebeched el uasei a techall er a ureor, ungil ureor el lebo er a rengeleked. Ng kired el mengususeu er a kombalii el mo semeriar el hire er a rengeleked. That means training programs, certification programs. Ng ikel rokui el teletelel el rullii ngka el ngalek me ng mo employable e mera el sebechel el nguu a ungil ureor el ungil a ududel. Me ng sebechel el kudmeklii a delengcheklel me a telungalek er ngii. Ng dirrek el kired el make sure a techall er a ungil kerruul a mo er a rechad er Belau. Le ngera uchul, tia el beluu a beluad a rechad er Belau. Ngak a oumera el uasei ng kirel kot a rechad er Belau. So, ka me denguu example. Me a dirk mlo merek el uasei, kede ousbech er a llach el mo meruul er a Ministry er a Labor. Ng kora dimlak a llach e kede create er a executive order e rullii a Palau National Marine Sanctuary el mo mengedmokl a tekoi er a ngikel, Sei kid el effort a kired el kudmeklii el mo er a tekoi er a rechad. Kid er chelecha el sils are in denial. A rengeleked a diak a urerir. Me te bai mla mo olterau a kar e le sei a ta er a techall er a ureor. A rengeleked a chemiis el mo er a beluu er a Merikel, le te osiik a techall. A ADB a mle report er a se 25% er a beluu er a Belau a kmal metacherbecherir a delengcheklir, me te meringel er tir me ng dmokl a delengcheklir a bek el sils. Se a belkul a sei a se ng ta er a eua el tiud er a rechad er a beluu er a Belau. Kid a kired, we have to get serious. Ng diak el sebeched el melemolem el mengiil. Ak kmal respect er a president. Kemiu a di medengei. Ngka Ongismechek, ng demak e ngelekek e di odak el rokui. Ng di kid er chelecha el sils a ngar tiang el mesaod er a klukuk er a Belau. Kede mesaod er a klukuk er a rengeleked. Me ngak a di olengit er a sei, kom mla mesa 12 years. Ngak a olengit er a eua el rak. Kuk te change a priority er tia el beluu. Ng ngar er ngii a $10 million el mei er a bek el rak. A kuk el bo lengodech a president, e ng ngodech a priority. Kom mla remenges a ikel kid a oldubech el program. Ngak a olengit er a techall. Ngak a diak el receive a renguk er a president. Ng di kuk kakerous a osengam er a tekoi. A uchul e kede mlo odersii a ngkled, a tia diak el tekoi er a blai. Ng tekingel a beluu er a Belau. Mo mekngit a rengud el kede remenges el uasei a delak a diak redil er a Belau. Ng kuk dimlak a techellek el oltut a tut er a Belau. Ng dimlak el ngeskes a ngak a delak el ng diak redil er a Belau. Ng di ngak a bai olengit er kemiu el mechas el ngar tia el uasei, bo mdelak. E dedak el mo dmak el mengedmokl er a klukuk er kid me a rengeleked. Le we cannot wait till 2020. We cannot wait. A compact a mo merek er a 2024. Ak bai uasei, bai me bo dedak. E doureor el kirel a klukuk er kid. Me ng a 2024, e de kldmokl sel mekemad a compact er kid. Kom kmal mesulang. E a Dios a lomekngeltengat er kid el rokui. E lomekngeltengat er a beluu er a Belau. Dirrek el kmal mo nguu tia el techall e mereng a sulel a Senator Surangel Whipps Junior, me a rebek el chad el dedak el mermang er chelecha el taem. Ngak a di sebechek el di odersii el mer kid er chelecha el kebesengei, sel klemeriarreng er ngak, sel blak el reng er ngak, el lmuut el mo mesiou er a lobengked a rechad er a Belau er aika el medechel el eua el rak. I think kede mo bleketakl el uaseng mlo sebeched el dmak el oureor, kid me a Olbiil er a Kelulau, kid me a rubekul Belau, kid me a rechad er a Belau el rokui, e ng kmal ngar er ngii a dekildmokl er aika el mla mo merek el rak. A lot of the credit ak give el mo er a Senator Whipps. Mle part er sei kid el teamwork, mle part er a kim dilak e mesemechokl aika kid el betok el sebeched el omasech el uaseng milkedmokl el kirel a beluu er a Belau. Ak oumera el uase the only reason e ng diak loldubech er ngak er chelechang, ngii el remurt el mo er a obis er a president. E ulekum ng diak, e ng locha dirrek el kmal ngar tilechang e oeng er ngak el uase, President, te menga 4 years e kbo ungkung. Ngak a, ak uase ngak a mera el diak businessman, diak toktang, diak engineer. Ng di ng sebechek el dengchokl el obengterir a rechad e oureor, e orrenges, e lead er a ikel ureor el kirel el mekedmokl. Sei a kuk chimo el teng er ngak el soak el meketeklii el mer kid. Ng diak el sebechek el serve er a teru el mastang, ak kuk di serve er a rechad er a Belau as a public servant. Chelecha el kebesengei e ng di soak el share el obengked el uase sel kot el rengelel tia el rurt a diak el sal eou er a campaign me aika el tekoi el mo ki mo saod. Oi, aike el meklou a ultutelel. Di sel dirrek el mo ongeru el rengelel tia el rurt, ngak a remurt el against er a ua dam er ngak er a Senator Surangel Whipps Junior. Ng mla dulii el uase aika el tekoi el buai e ng diak el tekoi er a blai. Di kmal beg to differ. Ng diak el sebeched el mo er a buai me kede kaumondai a kautitekangel e mei er a blai me kede dengchokl er a chimo el tebel e kachebangel e omesoil. Aike diak el sebechel tekoi. A uchul me ak oumera er sel tekinged a rechad er Belau el uase aika el omesiou el buai sel debo er ngii, e a kot e kemam a chudelii a blim, kemam a merkii a osengem er a blim me a beluam e mchudersii a ngklem er a buai. Le sel bo lengar er ngii a ngerechelel sel ureor el buai, e te family er kau a mo kot el sobecheklau, te mo kot el moldars a ngera el kirel. Tia er chelechang a rengelel tiang, ngike el chad el kusbech er ngii el ua dam er ngak a diak el sebechel ngosukak. A ochedak a diak el sebechel losukak er ngii. Ng mla make a choice er a sister er ngak, me ak respect er a choice er ngii, ng di ng meringel. Meringel e kid a rechad er Belau a ngar er ngii sel lusisechakl el mer kid el uase a ngeleked a mo bechil a chad er a rael. E ng di diak el sebechel el nguu a bechil el mo ngar er bab er a demal me a delal me a rebebil er ngii. Tia, sei a kisal, I hope e ng diak a ngii di el chad el mo ormii tia kid el ringel. I hope e ng diak a remurt el mo ormii tia el ngii. Le ng Ak di nguu a cheldecheduch el mer tiang. Sola e di olengit er a klengeltengat me a kltarreng er kid el rokui. Ngak a 24/7. Sei kid a kuk chelecha el renguk el er a tekoi er a omesiou. E diak el belkul a se ng tia el sengkio a bla dengar 12 years or 30 some years of public service. Sel kmal kulengit er ngii a uase tia a mo last. Tia kid a last el techall er kid. E kede mla dmak er a uchelel mei. Let's finish the job er aika kid el chelebengeled el dirk bla dotaut e ua el dirk el teleu. E ak medengei el uase ng a priorities er kid a sebechel el mo kakngodech, ng di ikel bla debasech el teleu er ureor a di diul di priority er a Tommy me a Surangel Junior me kemam el rokui el kirel el mo er a obis er a president. Me ak kmal olengit er tia el techall el mer kid el rokui, e brother-in-law, e de kmal dirk kekerei el chad me a ochedak. We'll support you er a next time around. Ng di ak kmal ousbech a ngeso er kau er chelechang. Thank you very much. Kmal mesulang el kmal mle klebechel a ikel pretiu me de lmuut el odak a chimad me a rengud, e de ngar mesterir tirka el teru el kohosia, e diak close, close. Rokui, tia el klaibedechakl er a uldasu me a cheldecheduch a mle betok el chad a mlo dmak e mengedmokl er ngii, me soak el di uchei er a dorael, e meterakl e doreng a sulir a rechad er a Palau Bar Association, me tirka el teru el moderators er kid, el Chico me a Sal, me mesterir a Prot. Te ngar er ngii a ureor el obengterir a rechad er a chamber, ng kid a David Mason, el ta er a kmal mle klou a temel ngii me a Jennifer Gibbons, me please, mesterir a telkib el Prot. Tirke el ngalek er a BTA, el ultuterir a a candidate el mei er a stage, dirrek el mesterir a protest. Chelechang e kom mla remenges a ikel ker el kmal meringel, tekoi er a buai me a tekoi er a kmal di personal, molutk a di klengar er tir. Me omerael e bo mongaet er a uldesuiu me a chiliu me a ikel medechel sel klebesei, uchei er a sengkio, e merekong bo milsii le ng tirke el chad er a ikel esiak me a se kemiu a melutk, e ng di ngike el kot el ngar er bab a melilt. Kmal mesulang.